Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RW. Waduh, lagi ngeteh-ngeteh nih. Iya, Pak RW, coba kagak nyikut teh sama pisang mah bisa moncor pulsa saya. Waduh, iya itu. Ini kan masih lebaran suasananya. Iya sih. Oh iya, Pak RW. Pak RW masih punya kue lebaran apa? Kue lebaran. Coba nimpalin teh ini. Oh, kue lebaran dodol udah habis. Habis ya sebut. Kue udah habis. Iya. Ada kue kaleng. Kue kaleng. Iya. Cocok tak kalau gitu? Ya. Gak apa-apa, Pak RW. Mau? Saya ambil. Ya, saya dah yang ngambil, gak usah. Ah, Ya. Pak RW jadi enak ini. Iya, Pak RW. Boleh? Iya. Nah, ini, Bang. Ah, wah, beneran, Pak RW. Ya, ini kue kaleng masih baru. Masih ada. Iya. Jadi dasar saya bosan pakai pisang. Ya, iyalah. Eh, buset. Nah, Pak RW. Pakai kue kaleng. Lu terima kasihnya dikasih. Tadi minta kue kaleng. Eh, cuma kue kaleng mana bener kaleng sekarang isinya. Udah makan dulu tuh. Tadi minta kue kaleng. Eh, buset. Emang sih debus.